Kua 7 tau a Pīhopa Hone Kerei e taituara ana i te ati Pīhopa Māori o te Hāhi Mihingare. I karanga hei pīhopa mō tāu hae. Nō te tau 2007 ia, ka whakairia hei Pīhopa o Te Waipounamu. Taka mai ki tēnei wā, he Pīhopa pūmau ki ōna tikanga. Ka ū tonu a ia ki ana whakaaro, engari ana whakaaro nāna nahe anō. I tērā marama i raru a Pīhopa Kerei i ōna kōrero ki wētahi māngai wheao a Ihirama me te whakauru atu i a rāua mō wēnei mahi tārukenga a ISIS me Al-Qaeda. I whakapāha te Whare o ngā Ati Pīhopa o Aotearoa, taro ake ka tuku reta a Pīhopa Kerei. Nāna anō a ia i makere mai tōna tūranga, i ka, na, ko e tēnā te korero i rīhaina a ia. Heoi, kei te whakakore a Pīhopa Kerei i tērā. Horekau ia e mārama ana ki ana tuhituhinga. Ka mau tonu a Pīhopa Kerei ki tōna tūranga hei Pīhopa mō Te Waipounamu whānui. He nui ngā mahi kei a ia, he nui ngā taumatanga kei runga i ōna pokowhiwhi. Otirā kua tohua kē ko Pīhopa Pīkāhu hei taituara mō Ati Pīhopa Tūrei, o Rini Tipene Leach, Te Karere.